Tulou atu mo e talamalu kakato e lotu mo e fonua. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ai pē muʻa e ngaahi tala faʻunga motuʻa kuo toutou takua atu mei he paenga ni. ʻA ia ʻoku ʻiloa ko e tala fungani ʻo e Kosipeli. Pea mo ʻetau polokalama ako folofola fakauike mo e Siasi ʻAhofitu teuteu atu ki he hāʻele mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke u fakaaʻu atu e talitali loto māfana ki he ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku angamaheni ʻaki hono fanongoa ʻetau polokalama. Pea kiate koe, ko e fuofua taimi eni, talitali lelei koe ki he akoʻanga ni. ʻOku ou fie talitali lelei foki e ongo tataki ʻo e uike ni, Faifekau Samisoni Lolo mo ʻEletā ʻInoke Kaituʻu. Fakatauange pē ke hoko e tataki ko e tāpuaki ki he taha kotoa pē ʻoku ne fanongoa ʻetau ako folofola ni. Kae kehe, kimuʻa ke tau kamata, ʻoku ou fakaafeʻi atu e Faifekau Samisoni Lolo ke ne tataki kitautolu ʻi he lotu. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻi hoʻo ʻAfio, ʻEiki, mau ʻunga atu pē he kolosi ʻa e ʻAfiona. ʻAi ha ngāue te mau fakakakato, ʻEiki, tuku ke haʻu e lāngilangi ʻi hono kotoa pē, ʻEiki. Tuku haʻamau tāpuaki ʻi he houa ko eni. Mau kole kotoa eni he huafa pē taha ho ʻAlo, ka ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Te tau hoko atu ki he lēsoni e uike ni, tau aʻu mai he uike ni ki he lēsoni hono 11. ʻA ko hono kaveinga ʻoku pehē, ko e hā ha toe meʻa ne u mei lava ʻo fai? Veesi tefito, ʻa ia ʻi he tohi ʻa Sione, vahe 18, veesi 37, pehē hono fakalea. Ko ia naʻe pehē ʻe Pailato kiate ia, pea ko e tuʻi koe koā? Pea talaange ʻe Sīsū, ko e tuʻi au ʻo hangē ko hoʻo lea. Ko ia naʻa ku fanauʻi, pea ko ia naʻa ku haʻu ai ki māmani, koeʻuhi ke u fakamoʻoni ki he moʻoni. Ko ia kotoa pē ʻoku ʻi he moʻoni ʻoku fanongo ia ki hoku leʻo. ʻI he talateu, ʻi he ngaahi taʻu kuo hili naʻe ʻi ai ha talanoa taumuʻa ki ha kiʻi tamasiʻi ko hono hingoa ko Tenisi. Ko e paea, naʻe nofo e kiʻi tamasiʻi pusiaki ʻe ha fāmili. Ko Tenisi naʻe mālohi ʻene ʻita mo ʻene fehiʻa ki he tuʻi ʻo e fonua. Koeʻuhi ko e taimi naʻe puke ai ʻene ongo mātuʻa naʻe hanga ʻe he kau sōtia e tuʻi ʻo ʻave ia. Pea naʻe ʻikai ke toe mamata ia ki heʻene mātuʻa. Ka kimui mai, naʻe toki ʻilo ai hono ʻuhinga, ko hono fakamavaheʻi kinautolu ʻe he tuʻi, ke fakahaofi kinautolu mei he malaʻia. Ko hono moʻoni naʻe hanga ʻe he tuʻi ʻo fakatauʻatāinaʻi ʻa Tenisi mei he tāufehiʻa naʻe mei nofo ʻi heʻene moʻui, he kotoa ʻene moʻui. Naʻe fakahoko maʻu pē ʻe he tuʻi ʻi he meʻa kotoa ʻoku hoko, ʻo ne ngāue heʻene ʻofa ki hono kakai. ʻOku tālafili e faʻahinga ʻo e tangata ki he fakautuutu lahi ange fau ʻa e faingataʻa ʻoku tau fehangahangai mo ia ʻi hotau māmani. Kae hili ange ko ia, ʻoku tala mai ʻe he folofola, ko e ʻOtua ʻo e fakatupu, ko e ʻOtua ʻofa ia. Ka ʻoku ne fakatupunga ai ʻa e ngaahi fehuʻi faingataʻa ko eni. ʻUluaki, ʻoku ʻi fē ʻOtua he taimi ʻo e faingataʻa? Ua, ko e hā ʻoku ʻikai ke ne fakangata ai ʻa e angahala? Tolu, ko fē ʻene ʻofa? Fā, ʻe foki fakakū mai ʻa e ʻOtua? Hangē ko e talanoa ʻo Tenisi, ʻoku puli ʻa tautolu e lelei, kuo fakakuihi kitautolu ʻe he mamahi mo e kona mo e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fetaulaki mo ia. Kae kehe, tukuange muʻa ki he ongo tangata ni ke na tataki kitautolu ki he lēsoni mālie ʻo e uike ni, pea ʻoku ou tui ke na ʻomi mo e ngaahi tali ki heʻetau tālafili. Tau aʻu mai eni ki he Sunday, ko e ʻulu e Sunday, ko Kalaisi ʻa e ikuna. Kātaki Faifekau, talanoa mai ange, fakamatalaʻi he folofola e tēvolo, pea mo ʻene ngāue ʻoku fai. Mālō ʻaupito ʻEletā, pea fakamālō atu hono ʻomai e talateu ko ē ki heʻetau lēsoni ʻo e uike ni, mahino. ʻOku hangē e fehuʻi ko eni, ʻoku hangē eni ia ko ē ko haʻatau sio ha faiva. ʻOku ʻi ai pē foki e tama ia ʻoku fai ki ai e faiva. Pea neongo pē ia ʻe tau pehē ʻe lavetuki ia, pe fepaki mo e faingataʻa. Ka ko e, ʻi he ikuʻanga, heʻikai pē ke mate ia. ʻE mālohi pē ia, ē? Pea ʻoku hangē e foʻi, ʻa e talanoa ko ē, faiva ko ē ki he talanoa ko ē, ē? Neongo ʻoku ʻi ai e tēvolo, ngā fakamatalaʻi he folofola, mo ʻene ngāue ʻoku fai. Ka ko e kaveinga ko ē ʻaho ko eni ia ko ʻetau ikuna, ʻia Kalaisi ko ia ikuna. ʻOku ʻomai foki eni mei he tohi Fakahā vahe 12 veesi 9, 12, 10, Sione 12 veesi 31, 14, 30, mo ʻuluaki Sione vahe 5 veesi 19. Ka ʻoku fakamāʻopoʻopo kātoa e ngaahi veesi ko eni, pea te toki meʻa atu ʻo lau. ʻOku ne hanga fakamāʻopoʻopo ʻaki, fakamatalaʻi mai ko hai e tēvolo. ʻOku tau ʻilo eni ko ē naʻe lī pea mei langi. Ko e ngata motuʻa, ko tēvolo, ko Sētane. ʻA ia ʻoku ne kākaaʻi ʻa māmani kotoa pē. Sai, ʻuluaki ia. ʻOku ne fakamatalaʻi eni ko ē he folofola ʻa e tēvolo, ko e tokotaha kākā. ʻUhinga ʻoku hoko pē ia ki hono hingoa. Ē? Tau fanga foki ʻo leipolo ʻaki ha taha, pea pehē, Sione loi. ʻUhinga pē ko ʻene meʻa pē naʻa ku fai. ʻA ia ko e tēvolo, ʻoku tala mai pē hono ʻuhinga ko e kākā. Ne kākaaʻi kātoa ʻa māmani kotoa pē. Ē? ʻA ia ne hanga ai ko ē ʻo toho ʻaki hono iku e vahe 3:1. ʻAki ʻene loi. ʻOku toe talanoa leva e veesi 10 ko ē Fakahā vahe 12. He kuo lī ki lalo ʻa e fakakovi. ʻA ia naʻa ne fakakoviʻi. Tau pehē ngutu lau, fakakoviʻi. Kākā, fakakoviʻi, lauʻikoviʻi, tukuakiʻikoviʻi. Pea ko e fakaʻosi leva, ʻoku fēfē leva pē ke fakakau e tolu ko eni. Ko ʻene pule ko ē naʻa ne maʻu ʻaki ʻa māmani, ʻi he founga kākā, Sione 12 veesi 31. Kapusi ki tuʻa ʻa e ʻeiki ʻo māmani, ē? ʻUhinga ʻoku māmani kotoa kuo tau ʻi he malumalu e tokotaha kovi ko eni, ē? Te talanoa faka-Sione vahe 8 veesi 44, ko e loi, ē? Ko e fakapō. Ko e ngaahi hingoa eni ko e tēvolo. Pea ko ʻene ngāue pē eni ʻoku fai. Ē? Ngali pē pea mo hono hingoa. Ka ko e meʻa pango ia. Kuo ʻosi ʻomai foki kia tautolu ʻia Filipai vahe 4 veesi 13. ʻOku tau mafeia e meʻa kotoa pē ʻia Kalaisi ke tau ikunaʻi ʻaki eni. Neongo e loi, kākā, lauʻikoviʻi, fakakoviʻi. Pea ko e meʻa pango ia ʻoku ʻomai pē he ʻaho ni, ki he fononga ko eni ʻa e Kalisitiane, ʻoku toe māsila ange ngāueʻaki ʻe he tēvolo ia e meʻa ko eni. ʻA e kākā, ʻa e lauʻikoviʻi, ʻa e fakakoviʻi, ʻa e tukuakiʻikovi, tukuakiʻiloi, pea mo e pule ʻaki kae fai ʻaki e founga kākā, taʻefakalao. Ē? ʻA ia leva ko e toe lea ko ē te tau ʻai ki ai, ko e fuʻu peʻe. Ko e tēvolo, ko e fuʻu peʻe. Ko e fuʻu loi. ʻUhinga ʻoku ʻikai ke ne haʻu e moʻoni ʻa ena naʻa ke lave ki ai he veesi tefito. Ka ʻi ai ha taha leva ʻoku ne ngāueʻaki e kākā, pea mahino pē kuo ʻosi foʻi pē he takai ʻuluaki. Ngāueʻaki e tukuakiʻikovi, tukuakiʻiloi ha taha. Mahino pē ʻoku foʻi. Ka ko e meʻa pango ia ʻoku tau uesia kotoa ai, faʻahinga tangata. Mahalo ko e kiʻi meʻa pē ia ʻoku ou fie ʻomi ʻi he fakakaukau ko eni. Mālō. Taki ʻEletā, talanoa mai ange ki he ngāue ʻa Kalaisi ʻoku fai ke tauʻi ʻaki ʻa e tēvolo. Mālō ʻEletā. ʻOku ʻi ai e veesi lalahi ʻe tolu ʻomi he konga ko eni lēsoni. Ka te u tafataha pē ki he veesi ʻe taha. Sione 18 veesi 37. ʻA ia ko e veesi maʻuloto ia, pe ko e memory verse ia ko ē he uike ni. Pea ʻomai mo Fakahā vahe 12 veesi 12. Pea toe ʻomai mo Loma vahe 16 veesi 20. Ngaahi veesi ʻe tolu ko eni. Ka ko e konga lahi ʻoku naʻe ʻosi mai he faifekau. ʻA e tuʻunga ʻoku ʻi ai e tēvolo naʻe lī ia, ko Lusefā. Hikisia e moʻui ʻi hēvani. Pea lī ia, vahe 3:1 kau ʻāngelo ki he māmani. ʻOku malaʻia māmani ʻoku ʻi heni e tēvolo. Ka ko e, ʻetau sio ko ē ki he folofola, ko e natula ʻEiki, hangē ko e lēsoni ko ē kuata ko eni, ko e natula ʻo e ʻOtua, ko e ʻofa. Fakamaau totonu, ʻa ia ko e love mo e justice. Ko e ʻOtua ko e māʻoniʻoni. Ko e ʻOtua ʻoku kātaki fuoloa. Ko e ngaahi ʻulungaanga eni ʻo e ʻOtua. ʻOku hanga he tēvolo feinga ke tukuakiʻi hala ʻa e ʻOtua. Pea pehē ʻoku hala ʻene fakamaau. ʻIkai ke totonu ʻene fakamaau. Ka ʻoku ʻasi ko ē he Sione vahe 18 veesi 37. ʻA e tali ko ē ʻa Sīsū, fekauʻaki mo e tukuakiʻi ko ena ʻa e tēvolo. Pea hangē ko e lave ko ē ʻanenai, ko e ngaahi ʻulungaanga ʻo e ʻOtua, ʻoku tau ʻilo fēfē ngaahi ʻulungaanga ko ē ʻo e ʻOtua? ʻOku tau ʻilo eni mei fē? ʻA e ʻulungaanga ko eni, ʻa e ʻofa mo e fakamaau totonu. Tau ʻiloʻi pē mei he folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai ngata ʻoku tau ʻilo mei he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku tau ʻiloʻi ia mei he moʻui ʻa Sīsū Kalaisi ʻi heʻene māmani. He naʻe ʻikai ke fai angahala ia. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku hanga ʻe he natula ʻo fakahā mai ʻa e langilangi mo e mafimafi mo e ngeia ʻo e ʻOtua. Ka ʻi he lea ko ena ʻa Sīsū kia Pailato, ʻi he tohi, heʻetau veesi lauloto, Sione 18 veesi 37, naʻe ʻeke ange ʻe Pailato kia Sīsū, ko e tuʻi koā koe? Pea naʻe tali pē ʻe Sīsū ki ai, ʻio, ko e tuʻi au. Naʻe fakahā ʻe Sīsū kia Pailato ʻi heʻene tali ko eni, naʻe fanauʻi au. Pea ko ia naʻa ku haʻu ai ki he māmani. Ko e hā e taumuʻa ʻene haʻu ki māmani, naʻe fakahā ʻe Sīsū kia Pailato? Ke u fakamoʻoni ki he moʻoni. He ko e hā e moʻoni? ʻOku talamai ʻe he folofola kiate kitautolu, ko au pē ko e hala, moʻoni pea mo e moʻui. Ko Sīsū Kalaisi. Ko e moʻoni ia. Ko e taumuʻa ia ʻene haʻu ki māmani ko eni, ke ne fakamoʻoni ki he moʻoni. ʻI he moʻui ʻa Sīsū Kalaisi he māmani, hono lave ki ai ʻanenai, ʻoku ne hanga ʻo fakahaaʻi mai, fakapapauʻi mai, ʻikai ngata kiate kitautolu, ka pehē ki he fili mo e tēvolo, ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai e ʻOtua. ʻOku ʻofa e ʻOtua, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku fakamaau totonu pē ʻa e ʻOtua. Pea, ʻoku ou tui ko e taumuʻa ia, pea ko e ngāue naʻe fai ʻe Kalaisi ke tauʻi ʻaki e tēvolo, naʻe hoko ʻo tangata, pea ke ne hanga ʻo fakamahinoʻi ki māmani, pe ko ha faʻahinga palanite pē ʻoku teʻeki ke nau tō ʻi he angahala, ʻa e māʻoniʻoni, pea mo e faitotonu ʻa e ʻOtua. Sēnesi vahe 3 veesi 15, ʻoku ʻi ai e talanoa ko eni ko ē ki he hinga ko ē ʻo e ongo mātuʻa. Tuʻutuʻuni ne tala he ʻOtua ki he tangata. Te u tuku e tāufehiʻa ʻiate koe pea mo e fefine. ʻE hanga ʻe ia, ʻe hanga hono hako ʻo laiki ho ʻulu. Ka te ke hanga koe ʻo fakavolu ʻa hono muivaʻe. Ko e palōmesi eni, pea ko e ngāue ʻa Sīsū Kalaisi. Ne hanga ʻo fakangata e tēvolo, ʻi heʻene hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ki he kolosi, ʻuhinga ko hono huhuʻi ʻa tautolu faʻahinga tangata. Mahalo ko e konga pē ia, ko e konga pē eni ʻoku ou fie lave atu ki ai. Mālō. Mālō, kamata e fakamaama, pea mo e tānaki. Kamata ʻaki ʻetau lēsoni he ʻaho Sāpate. Tau hoko atu ki he Mōnite. Ko e ʻulu he Mōnite ʻoku pehē, ko e tonuhia mo e fakatonuhia. Kātaki Faifekau ʻo tala mai ange ki he founga ʻoku hanga ʻe Kalaisi ʻo fakafepakiʻi ʻaki e ngaahi tukuakiʻi loi ʻa e tēvolo. Mālō ʻaupito, ē. Ko e tēvolo, ē. Ko ʻene tukuakiʻi loi, ko e kākā mo e hā, ē. Pea ko Kalaisi, ko e hā leva e founga. ʻOku ou fie toʻo mai pē eni mei he tohi ko ē ʻa Loma, ko e veesi, ko eni Loma vahe 3, veesi 23 ki he 26, pea mo Loma vahe 5, veesi 8. Ē? ʻA ia ko e hanga he tēvolo he, ko e tukuakiʻi loi ʻo poleʻi ʻa e māʻoniʻoni ko ē ʻa Kalaisi. ʻA ia leva ko ʻene hanga ʻo tukuakiʻi leva eni. ʻOku ʻikai ke deserve he angahala ia ʻa e fakamoʻui. Ē? ʻOku ʻi ai ʻetau lea Tonga ko e ʻofa tuʻunga. ʻOfa tuʻunga. Ko e pehē ko e, ʻoku ou fie lave atu pē kae ʻuhinga ke ʻomai ke fakatātā ke ʻaki e fakakaukau ko eni. Ko e founga eni ʻa Kalaisi. Ko tautolu foki, ko ʻetau fanongo pē ha lau kovi, tautolu ha taha tau ʻalu ʻo fakatonutonu. Tau ʻalu ʻo tukuakiʻi, ʻave ki fale hopo, ʻave ki he hā. Ē? Ko e founga eni ko ē ʻa Kalaisi ē. Ko e ʻofa, ko e ngāʻā tokua, ko e faʻahinga hangatāmaki. Hangatāmaki eni ʻoku mate mo e tokolahi ia. Ko e tuʻutāmaki. Pea ko e pehē tokua ko ha taha tonu pē. Ko ha taha tonu pē heʻikai ke ne lau e kinohaʻa pea mo e palakū ko eni, ko e faʻahinga fokoutua ko eni. Ka te ne hanga ʻo toʻo mai e lito ko eni. Pea ko e founga pē ko ia ko ē ke toʻo mai ʻaki kuo pau ke ne hanga ʻo misi mai. Hūfanga he fakatapu. Ē? Ke toʻo mai e lito ko eni, kae lava moʻui ʻa e tokotaha ko ē ʻoku ne fokoutua ko eni. Pea ko ʻetau lea ko eni ko e ʻofa tuʻungaʻa. Ē? ʻA ia leva ko e ʻofa tuʻungaʻa pē ko eni ʻa Kalaisi. Naʻe makatuʻunga pē mei ai ʻene founga ko ē ke tauhi ʻaki. He ʻoku talanoa vahe ʻe 3 ko ē veesi 23 ko ē ki he 26. ʻOku tau angahala kotoa pē. Admit ia. Tau angahala kotoa pē ki he tahi ʻa hao. Tau tuʻunuku pē tautolu ki he mate. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ke tau toe tulutonuhia ʻo ʻoange e lau, ʻikai ke ʻilo pe te tau toe tuʻu mei fē. Tau angahala kotoa pē. Ka ʻoku fakatokangaʻi ange e lau ko ē ʻa e veesi. Ka ko e fakatonuhia, ko e meʻaʻofa pē ʻa e ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū. Ē? ʻA ia ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokonaki ʻa e fakatonuhia ko e kelesi ʻataʻatā pē. Ko e veesi 24 ia ko e tohi ko ē ʻa Loma. Vahe 3 veesi 24. ʻA ia leva ko e, naʻe totonu ke ta mate kita ko e tautea ʻo e angahala ko e mate. Ka ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ia ʻi heʻene kelesi, heʻene ʻofa tuʻungaʻa. ʻA ia ko e lea ko e hangē eni ha meʻa lea fakamaauʻanga. ʻOku declare righteous ʻa koe pea mo au. ʻOku ʻikai ke make righteous. Ka ʻoku declare ʻi he foʻi kelesi tokonaki e fakatonuhia, ko e kelesi maʻataʻatā pē. Ko e ʻofa tuʻunga. ʻAki hono taʻataʻa ʻi he veesi ko ē hono 25. ʻI heʻene pekia ko ē ʻi he ʻakau. Fakatokangaʻi ange eni, ko e fakalelei eni. ʻA ia leva heʻene pekia, ʻoku ne hanga leva ʻo fakahoʻata mai ʻa hono natula māʻoniʻoni ko ē ʻo e ʻOtua, veesi 25 pea mo e 26. Pe ko e hā e tukuakiʻiloi ko eni ʻoku unjust e ʻOtua. Ē? Ka ʻoku maʻu e fakamaau totonu heni. He ko eni, ko e totongi angahala ko e mate. ʻOku hanga leva ʻe he feilaulau ko ē ʻa Kalaisi. Ko Loma vahe 5 veesi 8. Lolotonga pē ko e kau angahala kitautolu, hifo ʻa Kalaisi ʻo pekia maʻa kitautolu. Ko e ʻofa tuʻungaʻa eni, ko e kelesi eni. ʻIkai ke tatali ia ke tau mate. Hangē ko ē naʻe lave ko ē ki ai ʻEletā, Sēnesi vahe 3 veesi 15. ʻA manatuʻi ko e taimi ko ē naʻe angahala ai e ʻuluaki ongo mātuʻa, naʻa na hanga kinaua ʻo fakakofuʻi pē kinaua. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai e ʻuluaki feilaulau, tāmateʻi e Lami ko e tuhu kotoa kia Sīsū Kalaisi. ʻIkai tukuange ke na mate. ʻA ia ʻoku pehē ʻe he ʻaposetolo, lolotonga pē ʻetau fai angahala, kuo hifo ʻa Kalaisi ʻo mate maʻau pea mo au. Ko e foʻi kelesi, ko e founga pē eni ʻoku ne fakamāʻopoʻopo ʻaki. Tauʻi ʻaki ʻe he ʻOtua ʻa e tukuakiʻiloi mo e kākā. Sai, pea ʻi heʻene pehē leva pekia ʻa Kalaisi hono taʻataʻa, kuo fakafiemālie leva, hoko leva ʻene pekia, kuo fiemālie leva ʻa e fiemaʻu ko ē ki he angahala ke mate. Justice. Fakamaau totonu. Kuo maʻu leva e fakamaau totonu. Pea toe maʻu pē pea mo e angatonu ko ia ʻa e natula ko ē ʻo e ʻOtua mo ʻene māʻoniʻoni. ʻA ia ko ʻetau ikuna he kelesi pē ʻa e ʻOtua, hala ʻatā haʻatau ngāue ʻe taha. ʻA ia ko e lōua e ongo tohi ko eni, Loma vahe 3 veesi 23 ki he 26, mo e Loma vahe 5 ko eni veesi 8. ʻOku na hanga ʻo ʻomai ʻa e founga ko eni ʻoku hanga ko ē ʻe Kalaisi ke ne hanga ʻo tāmateʻi ʻaki ha toe tukuakiʻiloi, ka ko e ʻofa tuʻungaʻa. ʻOku ʻikai ke pehē ko ʻeta māʻoniʻoni ke haʻata angahala. Ka ʻoku declare koe pea mo au māʻoniʻoni he ngāue ko ē ʻa Kalaisi. Pea ʻoku ta maʻu pē eni ʻi heʻeta tui ʻataʻatā. Fakakakato leva e fakamaau, totonu leva ai. Pea ʻoku hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ʻene kelesi ke fakahaaʻi ʻene ʻofa. Pea ʻoku hoko leva e tukuakiʻi ko ia ʻa e tēvolo, ʻoku ʻikai leva ke toe ʻi ai hano mamafa, ke toe ʻi ai hatau paoni. Mole ʻaupito ʻa e tukuakiʻiloi ko ē ʻoku ne fakahoko. Ko e hā hono ʻuhinga? Fakamāʻopoʻopo ʻaki pē, ko e ʻofa tuʻungaʻa. Ko e taha tonu pē. Ka ko Kalaisi naʻa ne toʻo ʻe ia hoʻo kovi pea mo ʻeku kovi kiate ia. Ka ne ʻomai ʻe ʻene kelesi ʻa e meʻaʻofa e moʻui kiate koe pea mo au. Mālō e kiʻi fakakaukau pē ia. Mālō. Taki muʻa ʻEletā, talanoa mai ange ki he ikuna ʻa Kalaisi ʻi he kolosi, pea mo ʻene mahuʻinga kiate koe pea mo au. Sai, mālō, ko e konga ko eni, ko e veesi lalahi pē ua heni te u lave nounou atu pē ki ai. ʻI he tohi ʻa Fakahā, vahe 12, veesi 10 ki he 12. Pehē foki ʻa Sēnesi vahe 3 veesi 15. ʻA ia ko e veesi naʻe lave ki ai e faifekau, pehē foki e veesi naʻe lave ki ai kimuʻa atu. ʻI he Fakahā vahe 12 veesi 10 ki he 12, talamai tautolu, fiefia ʻa kimoutolu ʻoku ʻi he langi, mo moutolu ʻoku ʻi ai. Malaʻia ʻa kimoutolu ʻi māmani. Ko hono ʻuhinga, kuo haʻu e tēvolo kiate kimoutolu. ʻOku ne ʻita lahi ʻaupito e tēvolo. Ko hono ʻuhinga, ko hono taimi ʻoku siʻisiʻi fau. Ko e fakamatala e veesi ko eni, Fakahā vahe 12 veesi 10. Pea ʻosi hanga pē ʻe he ʻOtua ia ʻo fokotuʻutuʻu e taimi ko ē ʻo e tēvolo. Ko hono taimi ʻoku ne fuo nounou. Pe ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua e kamataʻanga mo e ngataʻanga ko Sētane. Pea ʻi he hoko ko ē ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he kolosi, ʻo ne pekia he kolosi, naʻe fakapapauʻi ai e meʻa kotoa pē. Pea ko e tuʻunga ia ʻoku tau ʻi ai ko ē he konga ko eni he māmani. Neongo e ngaahi faingataʻa kotoa pē ʻoku tau ʻilo ʻi he māmani ko eni, tau ʻiloʻi ʻa e feinga e tēvolo ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻoku ne hū holo ai. fefaʻuhi, ʻoku tau fetaulaki mo ia heʻetau fononga fakapilikimi, ʻi heʻetau fepaki mo e ʻahiʻahi mo e faingataʻa. ʻIkai ngata fakafoʻituitui, pehē foki ngaahi faingataʻa ʻoku tau fetaulaki mo ia ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e moʻui. Ka ʻoku hanga he veesi ko eni ʻo fakamanatu mai kia tautolu, ke tau manatuʻi maʻu pē, ko e kuonga ko eni ʻoku tau moʻui ai, ʻoku toe siʻi pē hono taimi. ʻOku ʻita lahi e tēvolo. ʻOku ne ʻalu fano holo, hangē ko e lau e folofola, ke ne hanga ʻo maʻu, pe ne hanga ʻo fakapuku ha taha ʻi he hūfanga he fakatapu. Ko e Sēnesi vahe 3, veesi 15 naʻe lave atu ki ai ʻanenai. Hanga ʻe he hako fefine ʻo laiki e ʻulu ko eni ʻo e ngata. Fakangata ai. ʻOsi fakamahino pē kia tautolu ʻi he pekia ʻa Kalaisi ʻi he kolosi. Naʻe hoko ai ʻa e hanga ʻe he pekia ʻa Kalaisi, pe ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi, fakahoko tautolu ki he ʻOtua. Pea ʻi he taimi tatau pē, ʻoku hanga pē Sētane ʻo fakavolu e hako fefine, honau muivaʻe. Te tau kei fetaulaki pē mo e ʻahiʻahi, hangē ko e lēsoni naʻa tau ako he uike kuo ʻosi, ʻa e, te tau fetaulaki pē mo e ngaahi ʻahiʻahi, ʻo fekauʻaki mo e rules of engagement ko ē naʻa tau lau ki ai he uike kuo ʻosi. Hanga pē he ʻOtua ʻo fakaʻatā e ngaahi meʻa te tau fetaulaki pē mo ia, ngaahi faingataʻa kehekehe. He ko e meʻa kotoa pē, ʻe tuku he ʻEiki ke ta fili, fili tauʻatāina. Te ta fetaulaki pē mo e nunuʻa ʻetau fili ko ia. ʻI he taimi tatau pē, ʻoku ʻikai hanga he ʻOtua ʻo fakamālohiʻi ha taha. Ka ʻoku ne hanga pē ʻo tofa mai hala, ne talamai ko eni kia tautolu, kia tautolu, fakamanatu maʻu pē kia tautolu. Ko e moʻui, ko au pē ko e hala mo e moʻoni pea mo e moʻui. ʻIa Sīsū Kalaisi pē. Maʻu taʻetotongi hangē ko ʻene lave ki ai e faifekau. Maʻu pē ia ʻi he tui. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ngāue ʻe taha ʻa e moʻui taʻengata, ko e maʻu ʻataʻatā pē he tui ki he huafa māʻoniʻoni ʻo Sīsū Kalaisi mo e pekia naʻa ne fai he kolosi. Mālō, ko e kiʻi konga pē te u fie lave atu ki ai he Mōnite. Mālō. ʻO tangata e fakamaama pea mo e tānaki ʻoku lava fai ki he lēsoni ʻo e ʻaho Mōnite. Te tau hoko atu ki he Tūsite. Ko e ʻulu e lēsoni he Tūsite ʻoku pehē, Hiva hoku ʻofaʻanga. Kātaki faifekau, talanoa mai ange ki he hanu ʻa Sihova, felāveʻi mo ʻene ngoue vaine. Mālō ʻaupito Ngoleta. Pea ʻoku ʻomi foki e ʻaho ko eni ʻi he tohi ko ē ʻa ʻAisea vahe 5 pea mo e veesi 1 ki hono 4. Kae tuku pē muʻa ke u lau atu, ē. Ko eni te u hiva ki hoku ʻofaʻanga ʻaki ʻa e hiva, ʻo ia ʻoku ou mamana ki ai. ʻOku kau ki heʻene ngoue vaine. ʻOku maʻu ʻe hoku ʻofaʻanga ʻa e ngoue vaine ʻi he moʻunga kelekele moʻui. Pea naʻa ne ʻaʻi ia mo fetuku mei ai ʻa e ngaahi maka. Pea ne tō ʻi ai ʻa e vaine lelei lahi, mo ne langa ʻa e fale leʻo ki ai. Pea naʻe ngaohi foki ʻi ai ʻa e tataʻoʻanga uaine. Pea ne ʻamanaki ʻe tupu ai ʻa e ngaahi kālepi, ka naʻe tupu ai ʻa e kālepi vao. Pea ko eni ʻa e kakai ʻo Selusalema, mo e kau tangata ʻo Siuta, ʻoku ou kōlenga ke mou fakamaau kiate au mo ʻeku ngoue vaine. Ko e hā mo ha meʻa ʻe faʻa fai ki heʻeku ngoue vaine, ʻoku teʻeki te u fai? Ko e hā kuo u ʻamanaki ki he tupu ai ʻa e ngaahi kālepi, ka kuo tupu pē ʻa e fua kona? ʻOku ou tui ko e hiva ki hono ʻofaʻanga. ʻOku ou tui ko tautolu ko eni Tonga, ʻoku tau lahi ngāueʻaki e hiva, ko e tatau pē mo e ngaahi Saame, ko ha ʻofaʻanga kuo siva e ʻamanaki ʻi ha kaungāmeʻa, pea ʻoku faʻu leva e ngaahi hiva hanu. ʻIloa eni ʻe tautolu he kau Tonga, hiva hanu, hiva. Ka ʻoku ʻomai heni e fakakaukau ko eni ʻoku toe ʻomai heni ʻe he ʻOtua. Ko hai e tokotaha haʻana e ngoue vaine, ko hai hono ʻofaʻanga, pe ko e ngoue vaine. Ko ʻene ngāue eni naʻe fai ki ai. ʻA ia ko e fakakaukau ʻoku fehanga ʻomai heni, ʻa e hanu ko eni ʻa e ʻOtua nai. Pea ʻoku ou tui ko e pole ia kiate kitautolu. Ko e hā ha meʻa ʻe faʻa fai ki heʻeku ngoue vaine, ʻoku teʻeki te u fai ki ai? Manatuʻi ko ʻetau talanoa eni tautolu ki he ʻOtua. Pea manatuʻi kapau te ta ʻomi tautolu ki he talanoa eni ki ʻIsileli. Nau mahu he meʻa kotoa pē. Tau pehē ʻuluaki, ko e ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua, ʻofa tuʻunga. Meʻa kotoa pē naʻe fiemaʻu ko ē ʻe ʻIsileli, naʻe tokonaki ʻe he ʻOtua. Fakatokangaʻi hē. Naʻa ne hanga ʻo ʻoange kiate kinautolu e fonua ʻo e talaʻofa. Ko e talanoa ko eni, ʻoange e kelekele moʻui, pea ne tō ai, ʻoange ai pea mo e kau leʻo, tō e vaine lelei, ʻai pea mo e tataʻoʻanga uaine. Meʻa kotoa naʻe maʻu he fānau ʻa ʻIsileli. Ko e hā ha meʻa naʻe ʻikai ke fai ʻe he ʻOtua kiate kinautolu? Naʻa nau tā pē pea mo laka ʻa e fili. Ka kuo aʻu ki ha tuʻunga, tau pehē pē ko e heartbroken. Ē? Lavea hono loto. Ko e hā nai ha meʻa, what more could I have done? Ko e hā ha meʻa ʻe faʻa fai ki heʻeku ngoue vaine, ʻoku teʻeki te u fai? Kuo ne hanga ʻo fai e meʻa kotoa pē ʻi heʻene kelesi pē. Ua, ko e fakamamahi, he ko e lea ko eni ko e ʻamanaki ki he ngoue vaine lelei. Ko e taimi ko ē naʻe maʻu e fua ia, ko e kālepi vao. Ko e lea ko ē naʻe tohi ai e lea faka-Hepelū, ʻoku ʻuhinga ko e rotten. Pea ko hono fakalea ʻona ko ē, hono fakalea ʻetau lēsoni, ko e namu kū hūfanga he fakatapu, ka tau ngāueʻaki. Ko e ngoue vaine eni ko ē naʻe maʻu, naʻa ne tō ʻe ia e tenga lelei lahi. Pea ko e meʻa eni ko ē kuo hoko, naʻa ne fai e meʻa kotoa. Ko e hā nai ha meʻa? Kapau te tau ʻomi ki ʻIsileli, hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange ʻenau meʻa lelei kotoa pē, fakalaumālie, tokonaki lelei kotoa pē. ʻOange pea mo ʻene fono, ʻoange pea mo e kau palōfita, ʻoange pea mo e temipale, ʻafioʻanga ai. Naʻe totonu ke tataki kinautolu ia ki he lelei ange. Ka naʻa nau misuse kinautolu, naʻa nau angatuʻu kinautolu. Pea ko e fakatokanga ena ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au, ki hono siasi ʻi he ʻaho ni. Naʻa ʻoku tau hanga ʻo misuse. ʻA ia ʻoku tau pehē he lea ko eni ʻo e ʻaho ni, ʻoku tau abuse ʻa e tāpuaki, kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi ʻa koe pea mo au, mo hono siasi. Ka ʻikai ke tau fua kitautolu. ʻOku fēfē nai ʻetau fua ʻoku tau maʻu? Pea ʻoku ʻuhinga ko e māʻoniʻoni ko ē ʻa e ʻOtua. Veesi 5 ki he 7, te ne hanga leva ʻo toʻo ʻa ʻene maluʻi. Ko e meʻa eni ʻoku ui ko e kelesi moʻoni moʻoni. Fai pē ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa pē mo e lelei taha. Pea kuo aʻu eni kuo ne pehē, ui ki Siuta mo Selusalema. Mou hanga ʻo fakamaau kiate au mo ʻeku ngoue vaine. Ko e hā ha meʻa ʻe fai ki he ngoue vaine, naʻe teʻeki ke u fai? Kuo ʻosi kotoa, ko e hanu eni. Pea ʻoku ne hanga ʻo poleʻi kitautolu ʻi he ngaahi ʻaho ni. Hangē naʻa ne hanu, kuo ne regret. Ka kuo ne ʻosi fai e lelei taha. Ko e meʻa ko ē ke tau ʻiloʻi, ʻa e disappointed ʻa e ʻOtua. Loto mamahi lahi, ko e fua kovi ko eni. ʻIkai ke taau. Fēfē nai ʻe ʻomi ke ofi ange ʻi he ngaahi ʻaho ni ʻetau tuʻunga fakalaumālie. Naʻa ʻoku hangē corrupt. Tau lau ki he ngaahi puleʻanga corruption. Ka tā ko ē ko kitautolu ʻetau moʻui fakalaumālie. He ko e meʻa naʻe hoko ki ʻIsileli. Naʻa nau lotu tamapua, fakamaau taʻetotonu, pea nau angatuʻu. ʻOku fakaʻamu mai ʻOtua ʻoku kei taimi. Ko e ui koe pea mo au, ke ta foki kiate ia, fakatomala, pea ta foki kiate ia. ʻO tali. Tuku pē muʻa ke ʻoua naʻa hoko ko e fehuʻi ko eni kiate koe pea mo au. Pe kiate au. Te u fehuʻi pē au kiate au. Ko e hā nai e fua ʻoku ou hanga ʻo ʻomi? Fakafoʻituitui pē. Ko e vaine pala na. Namu lelei, hūfanga he fakatapu. Ko e foʻi fua nai ʻoku namu lelei, pe ko e foʻi fua ʻoku kovi? Ko e hā nai e fuoloa ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai kiate au? ʻOku ne hanga ʻo ʻomi au mei he ʻaneafi ki he ʻaho ni. Pea ʻoku ne ʻamanaki mai ki he fua. Ki he fua lelei, pe tā ko e foʻi vaine ʻoku pala. Pea te ne hanga leva ʻo fehuʻi. Faifekau, ko e hā ha meʻa ʻe toe fai kiate koe naʻe ʻikai ke u hanga ʻo fakahoko? Manatuʻi ko ʻetau talanoa ʻa tautolu ki he ʻOtua. He ko e lelei kotoa pē, ko e foaki lelei kotoa pē, mo e meʻa lelei kotoa pē, ko e haʻu pē mei he ʻOtua. Mole ke mamaʻo. ʻA ia ko hono fakafaikehekeheʻi ko e fili. Pea ʻoku ne ʻamanaki mai ki he fua. ʻA ia ʻoku ne poleʻi ʻetau moʻui he ngaahi ʻaho ni. Poleʻi koe, poleʻi pea mo au. Ko e fua hā nai ʻoku ou maʻu? He taimi ʻoku fiemaʻu ai ʻe he ʻOtua ke ʻilo ʻiate au e fua lelei. He ʻoku ne ʻamanaki mai ke ʻoua muʻa naʻa hanu e ʻOtua ʻi ha ʻaho ʻoku ne fakatomala ai ʻi he foʻi fua mo ʻene kiʻi ngoue ko koe pea mo au. Mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ia kae toki tānaki mai ki ai ʻEletā. Mālō. ʻEletā, talanoa mai ange ki he kolosi pea mo e hanu ʻa Sihova felāveʻi pea mo ʻene ngāue ʻoku fai maʻa e ngoue vaine. Mālō, Leta, ko e lahi e konga ʻoku ʻosi meʻa mai ki ai Faifekau ʻi he konga ko eni. Pea tau sio ko ē ki he feilaulau ko ē ʻa Kalaisi he kolosi. Ko e, kātaki pē te u lea fakapālangi, ko e ultimate sacrifice. Ko e feilaulau taupotu taha ia kuo fai ʻe he ʻOtua maʻa e faʻahinga tangata. Kakato meʻa kotoa pē, naʻa ne foaki ʻene moʻui ke huhuʻi ʻa kitautolu, ko e kakai angahala, ke fakamoʻui kitaua. Kakato meʻa kotoa pē. ʻIkai ke ha meʻa ia toe tānaki he tangata ki he feilaulau ko eni ʻa Sīsū Kalaisi. Hangē pē ko e meʻa naʻe meʻa ki ai Faifekau, ko taua. Ko taua ʻa e tangata ke fai ʻeta tafaʻaki. Kakato ʻa e ngāue naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi ʻi heʻene feilaulau he kolosi, ʻo ʻomi e fakakaukau ʻe ua ko eni, ko e substitution, ē? Pe ko e fakafetongi. Hanga he ʻOtua ʻo fetongi. Haʻu e māʻoniʻoni ʻo fetongi ʻa e angahala. Ko taua ko e angahala, ko e ʻOtua ko e māʻoniʻoni. Fakafetongi kitaua he ʻOtua. Taimi ko ē naʻe fononga ai e fānau ʻIsileli he toafa, manatuʻi naʻe lahi ko ē ʻenau hanu mo ʻenau lāunga he toafa, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuku mai fanga ngata ke huho kinautolu. Fekau he ʻOtua kia Mōsese ke hā? Faʻu e ngata palasa pea hiki ia ki ʻolunga. Pea ko ia kotoa pē ʻe sio, ko ia kotoa pē ʻe huhu pea sio ki he ngata palasa, ʻe moʻui ia. Tuhu ia ki he pekia ʻa Sīsū Kalaisi he kolosi. Ko Kalaisi naʻe angahala ia pea naʻe pekia ia, ʻuhinga ko ʻeta fai angahala. Sio ko e ngata palasa. Ko e taipe ia ki he pekia ʻa Sīsū Kalaisi. ʻI heʻene pekia te ta moʻui ai. Naʻa ne angahala ia pea naʻa ne pekia he kolosi. Ko e nunuʻa ʻo e angahala ko e mate. Naʻe pekia Kalaisi he kolosi, ko e ʻuhinga ko taua faʻahinga tangata. ʻA ia ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻe Sīsū ʻo toʻo. Toʻo ʻa e tuʻunga ʻoku ta ʻi ai, ka ne ʻomai ʻene māʻoniʻoni kia kitaua, kapau te ta tali. Toe ʻomi e fakakaukau ko ē ko e huhuʻi, ē? Redemption, huhuʻi. Hangē ha huhuʻi ha pōpula. Ko hota pōpula, ʻe tonu pē ke ta mate ai. Ko hota haʻisia, mo e seini naʻa ne hanga ʻo haʻi kitaua ko ē he angahala. Naʻe tonu ke ta mate pea ʻauha ai. Ka naʻe haʻu e ʻOtua ia ʻo fakatau kitaua. Tukuange kitaua, fakatauʻatāinaʻi kitaua mei he pōpula. Ke ta tauʻatāina. ʻA ia ko e ʻomai kitautolu e fakakaukau ko ia, ʻoku ta tauʻatāina. Tauʻatāina ke ta fili, ko hono fakatuʻutāmaki, ʻoku ta kei hanga pē ʻi heʻene ʻofa, ʻoku ta kei fili tauʻatāina pē. Pea, ko e toe fakamanatu maʻu pē he konga ko eni kia tautolu, kakai Kalisitiane ʻetau fononga. ʻOsi hanga he ʻOtua ʻo fai e meʻa kotoa pē. Ko e moʻui taʻengata, pe ko e salvation, ʻoku maʻu ia ʻi he tui ʻataʻatā pē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te ta ngāueʻi, ʻi he tui ʻataʻatā pē kia Sīsū Kalaisi, te ta maʻu ai e moʻui. Ka ʻi heʻeta tafaʻaki, hangē naʻe lave ki ai e faifekau, ʻi heʻeta tali ʻa e ʻofa mo e kelesi ʻa Kalaisi, kuo pau ke fai ʻeta tafaʻaki ke ta muimui kiate ia. Ta ʻofa kiate ia. Fai ʻene ngaahi fekau. ʻOku ʻikai ko e tuʻunga ko eni ko e hanga ʻo feinga ke totongi kitaua. He ko e moʻui taʻengata hangē tau fanongo maʻu pē ki ai. ʻOku maʻu pē ia ʻi he tui ʻataʻatā kia Sīsū Kalaisi. Mahalo ko e kiʻi konga pē ʻoku ou fie lave atu ki ai, ʻEletā. Mālō. Mālō atu ongo tangata he tānaki pea mo e fakamaama fai ki he lēsoni ʻo e Tūsite. Tau hoko atu ki he lēsoni ʻo e ʻaho Pulelulu, hono ʻulu ʻoku pehē: Tala fakatātā ʻa Kalaisi ʻo e ngoue vaine. Kātaki Faifekau, talanoa mai ange ki he hokosi ʻe he ʻEiki ʻa e talanoa ʻo e ngoue vaine, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Mālō ʻaupito. Pea ko e talanoa fakatātā eni ʻoku ʻomi he ʻaho ko eni he tohi ko ē ʻa Mātiu vahe 21 veesi 33 ki he 40. Ē? Fakahoko eni ʻe Sīsū. Ko e talanoa ko ē ʻa ʻAisea, ko eni ʻoku fakahoko eni ʻe Sīsū eni. Ne hangē ʻa e tala eni ko e talanoa fakatātā. Ka ko e talanoa pē ki he ngoue vaine. ʻA e ʻEiki naʻa ne tō ʻa e ngoue vaine, pea ne ʻai ʻa e ʻā, ʻo keli e tataʻoʻanga uaine, langa mo e fale leʻo. Ne tuku ki he kau tangata tauhi ngoue, kae ʻalu ia ki ha fonua mamaʻo. Pea kuo ofi ko ē e toʻukai, hāvesi, pea ne fekau ʻe ia ʻene kau tamaioʻeiki, ke ō mai ki he kau tauhi ngoue, ke maʻu mai hono ngaahi fua. Taimi ko ē ʻoku taʻu, fekau pē ʻene kau tamaioʻeiki, mou ō ki he kau tauhi ngoue, ke maʻu mai e fua. Naʻe ʻosi fai pē ʻe he tokotaha ko eni, he ʻeiki ia, ʻa e meʻa kotoa pē. Naʻa ne toki tuku pē kau tauhi ki ai. Naʻa ne ʻosi tō pē ia, ʻai e meʻa kotoa, keli, ʻai mo e tataʻoʻanga uaine, ʻai mo e fale leʻo. Meʻa kotoa pē naʻa ne fai. ʻAlu atu ko eni kau tamaioʻeiki, puke ʻenautolu e kau tamaioʻeiki. Tokotaha, tāmateʻi e tokotaha, pea tolonga ke maka e tokotaha. Sai. Naʻa ne toe fekau e ʻeiki, kau tamaioʻeiki, lahi ange ia ʻi he ʻuluaki. Toe fai pē ʻenautolu ia, tauhi ngoue e meʻa tatau. Pea ne hanga leva ʻo fekau hono foha, ʻi heʻene ʻamanaki te nau hanga ʻo fakaʻapaʻapaʻi ʻa hono foha. Ka ko e taimi naʻe mamata ki ai e kau tauhi ngoue, naʻa nau hanga ʻenautolu ʻo lī ki tuʻa pea nau hanga ʻenautolu ʻo tāmateʻi. Pea naʻe haʻu ʻa e ʻeiki ʻo e ngoue, ko e hā e meʻa te ne fai? ʻA ia leva te ne hanga ʻo fakaʻauha fakamamahi e kau tangata angakovi ko ia. Pea tuku leva ʻene ngoue ʻaʻana ia ki he kau tauhi kehe. Ko e ʻuhinga te nau ʻoatu kiate ia e fua ʻi he faʻahitaʻu. Pea ko e veesi 42, pea pehē ʻe Sīsū kiate kinautolu, ʻoku teʻeki ke mou lau ʻi he tohi, ko e maka ko ē naʻe liʻaki ʻe he kau tufunga, ko ia kuo hoko ko e maka tuliki, fungani maka. Sai, ko e ngaahi lēsoni pē eni ʻoku felave ko ē ki ai. Tokonaki ʻe he ʻOtua ia e meʻa kotoa pē. Ne tō, maluʻi, tokonaki pea mo e tataʻoʻanga, meʻa kotoa pē. Manatuʻi tau pē, ki ʻIsileli kapau te tau ʻai ki hono taimi. Meʻa kotoa pē naʻa ne hanga ʻo fakahoko. Pea naʻa ne ʻamanaki ia, expect he ʻOtua ia, ke fua. Naʻe ʻikai ke ʻomai ʻe kinautolu ia. Naʻa ne fekau ko ē ki heʻene kau tamaioʻeiki ke ō atu ʻomai e fua. ʻIkai ke nau hanga nautolu ʻomai e fua. Ko e meʻa ko ē ʻoku ne hanga ʻomai, fehuʻi kiate kitautolu. ʻOku tau ʻi ai nai haʻatau fua ki he puleʻanga ko ia ʻo e ʻOtua? Ē? Ko hono ʻikai tali ko ia ʻa e kau talafekau ʻa e ʻEiki, te tau tuʻu tautolu he fakamaau. Te tau tuʻu kitautolu he fakamaau. Tau tāmateʻi e ʻuluaki, toe ʻalu atu pea mo e. Pea ko e meʻa pē eni naʻe hoko ki ʻIsileli. ʻA e kau palōfita, hangē ko ʻAisea, Selemaia, Sione Papitaiso. Pea ʻoatu ʻa Sīsū hono ʻAlo, ko e meʻa ko ē naʻa nau hanga fai, hanga nautolu ʻo tāmateʻi. ʻIkai ke ngata ai, ko e tatali pe ko e faʻa kātaki ko ē ʻa e ʻOtua, ʻoku limit. Naʻa tau sio ki ai he uike kuo ʻosi, limit. ʻOku ʻi ai pē hono fakatangaʻi ʻana ia. ʻUhinga he naʻa ne ʻoatu e kau ʻuluaki ʻoatu, kau tamaioʻeiki, toe ʻoatu pea mo hono ua, toe ʻoatu pea mo hono tolu. Ngata leva, ko e fakamaau. ʻUluaki pē, ko e ngata pē, ko e fakamaau. ʻIkai ke ngata ai, ke ʻoua te tau hanga ʻo liʻaki pe fakasītuʻaʻi ʻa e maka lauikuonga pe ko e maka tuliki. Kuo pau ke langa ʻetau moʻui ʻi he maka tuliki ko ia, ka ko Kalaisi. Ne ʻomi ko ē ke ofi kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Ngaahi ko e siasi ʻoku tau kau ki ai, ko e ʻIsileli fakalaumālie. Kuo pau pē ke tau hoko ko e kau sētuata. Faitotonu ʻa e ʻOtua ki hono puleʻanga. Ko e ngaahi vaine ko kitautolu. ʻOku tau faitotonu nai ʻi he ngāue ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu, he kuo pau ʻoku ne expect mai ia e fua ia. Pea kuo pau ke tau fua kitautolu ia fakalaumālie. He naʻe totonu ia ke haʻu ko eni, pea nau hanga fakafoki e fua. ʻOku ui kitautolu he ʻaho ni ke tau fua. Ke ʻomi mo e ngaahi laumālie. ʻOku ʻikai ko e fakatokolahi pē. ʻOku ʻikai ko e ngaahi polokalama pē ko ē ʻa e siasi ʻoku ngata ai. Fakatokolahi, mālō pē. Ka ʻoku tau fua nai? Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ia. He ʻoku fiemaʻu he tauhi ngoue ia, haʻana e ngoue, ʻoku fiemaʻu ia ia e fua. Ka kuo pau pē. Ko ʻetau taʻetali ko ia ʻa e kau talafekau ʻa e ʻOtua. Fakatokangaʻi ʻikai ke nau tali. ʻOmai e taha, ʻikai ke tali. ʻOmai e ua, ʻomai e tolu. Ko ʻetau taʻetali ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻamanaki mai ʻOtua ke tau taʻetali. Kuo pau ke tau tali. Pe ko hai pē ʻoku ne hanga ʻo ui mai ki heʻene ngoueʻanga. ʻOku tau fanongo nai ki ai? ʻOku tau talangofua nai ki ai? He ko e meʻa ko ē ʻe hoko, kuo pau ke tau tuʻu kitautolu ia ʻi he fakamaau. Ko e ʻikai ko ē ke tau tali e kau talafekau, ko e meʻa ke tau iku ki ai. Sai, ʻikai ke ngata ai, kuo pau ke tau fua. ʻOku ʻamanaki mai ʻa e ʻOtua ia kiate koe pea mo au pea mo hono siasi ke tau fua. ʻoku tau fua nai? Ko e ʻaho ko ē te ne foki mai, ʻoku ne ʻamanaki mai ke fua fakalaumālie. Pea ko e neongo hangē ʻoku kakaha pē ha e talanoa fakatātā ko eni. Ka ko e ui eni kiate koe pea mo au. Ke ta haʻu kiate ia. Ke ta fakatomala, fakamaau totonu, ʻi he ʻofa. He ko e tokotaha ko ē ʻoku ʻofa, ko e tokotaha ia ʻoku talangofua. Pea ngata ai pea mei ʻIsileli, pea hoko atu ki ʻIsileli fakalaumālie ʻoku ta ʻi ai, ki ha taha pē. Mahalo ko e fakakaukau pē ʻoku ou fie ʻomai ke poleʻi ʻaki kitautolu, pea mo e talanoa fakatātā ko eni ʻo e ngoue vaine. Mālō. ʻI heʻeta talanoa mai ange ki he ngaahi mamahi naʻe aʻusia ʻe Kalaisi ʻi he kolosi, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Sai, te u fie lau atu e ʻAisea vahe 53 veesi 4. Ko e moʻoni kuo ne toʻo kiate ia ʻa ʻetau ngaahi vaivai, ʻo ne fua ʻetau ngaahi mamahi. Ka naʻa tau mahalo kuo tautea mo ia, ʻo taaʻi ia mei he ʻOtua, pea mamahi ia. Hanga ʻe he veesi ko eni ʻo fakamanatu kiate kitautolu ʻa e ngāue ko ē ʻa Sīsū he kolosi, naʻa ne fai he kolosi, naʻa ne hanga ʻo toʻo ʻetau mamahi, hanga ʻo lave atu ko ē ʻanenai ko e fakafetongi ia. Fakafetongi he ʻOtua, meʻa ʻoku totonu ke ta fua, naʻa ne hanga ia ʻo fua, ko e substitution ia. Haʻu ia, ko e māʻoniʻoni, toʻo ʻeta mamahi, mo ʻeta ngaahi faingataʻaʻia, ko e ʻuhinga ko ʻene ʻofa mai kiate kitaua. Hanga ʻo lave ʻanenai ko e natula ʻo e ʻOtua ko e ʻofa. ʻOku ne hanga ʻo fakafetongi e meʻa kotoa pē, ke faingofua e meʻa kotoa pē kiate kitaua. ʻI he veesi hono 5, tohi pē ko ena ʻAisea 53, talamai kitautolu, naʻe lavea ia, ko e ʻuhinga ko ʻetau ngaahi angahala. Naʻe tā ia he kau sōtia Loma, naʻe haha ia ʻaki e uipi, naʻe ʻai e talatala kalauni ki hono fofonga, mo hono langi, naʻe tafe mei ai e taʻataʻa, ʻuhinga pē ko kitaua. Talamai kitautolu he veesi 5 pē naʻe fakavolu. Fakavolu ʻa e ʻEiki ʻuhinga ko ʻeta ngaahi angahala. ʻI hono ngaohikoviʻi he kau sōtia Loma e ʻEiki. Ko e taimi fakamamahi. ʻUhinga pē ko kitaua. Naʻe tautea. Naʻe tautea ia ke ta fiemālie ai. Pea ʻi hono ngaahi tā, ko ia ʻoku ta moʻui ai. ʻA ia hanga he ʻOtua toʻo e ngaahi faingataʻa meiate kitaua. Pea tau fakafetaʻi, ʻo fakamālō ki he ʻEiki, ʻoku hanga pē he moʻui ʻa Sīsū Kalaisi, fakahaaʻi mai ʻulungaanga ʻo e ʻOtua, ko e ʻOtua ko e ʻofa. ʻIkai ʻi ai ha meʻa ia te ne hanga toe tānaki, ki he feilaulau, mo e ʻofa ko eni ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Ko ʻeta tali pē, tali fiefia, tali ʻi he tui, ʻi heʻeta tali ko ia, kuo pau ke ta muimui kiate ia. Mahalo ko e konga pē ʻoku ou fie tānaki atu he vahe, he konga ko eni. Mālō. Mālō atu ongo tangata. ʻI he fakamaama pea mo e tānaki, mo vahevahe ʻi he lēsoni ʻo e Pulelulu. Tau aʻu mai eni ki he ʻaho fakaʻosi ki he Tuʻapulelulu, pea ko hono ʻulu ʻoku pehē, ko hono fakatonuhiaʻi ʻo e huafa ʻo e ʻOtua. Faifekau, kātaki ʻo talanoa mai ange ki he faitotonu ʻa Sihova, pea mo hono fakamaauʻi ia ʻi he faʻahinga ʻo e tangata. Mālō ʻaupito ē, pea ko e konga foki ko eni, hangē ni ia ko ē, kuo ʻomi e faʻahinga ʻo e tangata ke tau hanga ʻo fakamaauʻi ʻa e ʻOtua. Ē? Hangē ko ʻetau maimaikina, ko hai au? Ē? Ko hai kitaua? Hangē pē ko e talanoa ko ē, he tohi ko ē ʻa ʻAisea vahe 5. Ē? Hangē ha tuʻu ʻi he fakamaauʻanga. Ko ʻeta tuʻu eni he fakamaauʻanga hangē ʻata ko eni. Pea ko ʻeta hanga ke fakamaauʻi ʻa e ʻOtua. Talanoa faka Malakai vahe 3 veesi 6. Ko au Sihova ʻoku ʻikai te u liliu. Ē? Tohi Hepelū talanoa ai, ko Sīsū Kalaisi ʻoku tatau pē ʻaneafi, ʻaho ni pea pehē atu ʻo taʻengata. ʻA ia kapau ʻoku ʻofa, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku angatonu, ko e ngaahi natula moʻoni, ʻoku tuʻuloa ai pē hangē ko ʻetau veesi tefito. ʻOku moʻoni ia ʻoku taha pē ia pea ʻoku tuʻuloa ai pē ia mei he hopo ʻa e laʻā ʻo aʻu ki heʻene tō. ʻOku ʻikai pē ke toe ʻi ai ha feliliuaki. Pea ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga, hangē ko eni ko ʻetau nounou ʻa e pehē, kuo liliu ai e ʻOtua. Tau tukuakiʻi ʻe tautolu, ka ko e ngāue foki ʻa e tēvolo, ē? Ka ʻoku ou fie ʻomai eni mei he tohi ko ē ʻa Loma, vahe 3, veesi 1 ki he 4. Pea mo e tohi ko ʻAisea vahe 5 veesi 3, pea mo e 4. Ē? ʻA e fehuʻi ko ē naʻe fai ko ē ʻe he ʻOtua ko eni ki heʻene ngoue vaine. Ko e hā ha meʻa ʻe fai ki heʻeku ngoue vaine, he tohi ʻa ʻAisea, ʻoku teʻeki ai te u fai. Pea ko e meʻa fakaloloma ia.